Вӑрҫа качча авланнӑ, авламан? Ҫук. Вара сирӗн юратнӑ хӗрӗ пулни? Ҫырсан ҫӳретнӗ кам? Ҫамрӑксем вара унсӑр пулман ӗнтӗ. Ҫырсан ҫӳретнӗ? Унта ҫыру ҫырнипе те яма пусти ҫук ӗнтӗ. Эпӗ сам передовой ӗнтӗ, урӑхла тӑман. Унта Ҫырсан ҫӳремеҫҫӗ? Ҫырсан яраттӑмӑр парса. Ну, эп хам илнех ҫук. Ну, илме те вӑхӑчӗ пулман-тӑр, яма та вӑхӑчӗ пулман-тӑр терӗм унта. Янӑ ҫырусам та ҫитмен-тӗр, таврӑнсан ыйткаларӑм та, илмен, ҫыру илеймерӗм тесе калаҫатчӗҫ. Эсир пурте фронта кайнӑ вилме. Вилме, таврӑнма кайман. Эпир пуйма кайман. Потому что эпир вилме кайнӑ. Потому что защита кирлӗ пулнӑ. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме. Эпир, например, виҫӗ раз кӗтӗм вӑрҫа. Виҫӗ раз. Пирӗн живой. Вӑрҫӑран мӗн чи йывӑрри? Унта уже астуса та ӗлкӗрейместӗн. Ху чупан и все. Уйлама вӑхӑт та ҫук, короче говоря. Если страшно, так каямасть. Если бесстрашный уже. Пурте вырӑс салтакӗ пулса эсӗр ҫӗрӗшне кӗнӗ. Сирӗн юлташӑрсем. Вообще, вырӑс пулман, чӑваш, тутар, пушкӑрт пулман. Мы был русский. Супленне лекрӗмӗр Тармалла те, тарап. Миҫе ҫулччен вӑрҫӑра пулнӑ Хӗрхвичтен. Ленинградский оборонара выртрӑмӑр Охрана Ленинграда. Станция Пушкина. И истощаться туса ӗнтӗ весь. Выҫӑ. Выҫӑ. Ҫимелли ҫук. Ҫук. Темиҫе уйӑх. Какой уйӑх? 43 тен выртрӑмӑр надо. Выҫӑ. Вара. А мӗн ҫикелер? Мӗн Вилнӗ лаша сана. Мӗнле ана? Ҫирӗри. Вилекен лаша сана. Выльӑх-чӗрлӗхе Что есть, он попадает под руки. Все. Анда тумтир те улӑштармалли ҫук. Мунча мӗн те ҫук. Хӗл белен вӑрманта хыр туратти антарса, ҫунтарса, ӑшӑнса вилнӗ вилсе анда вилейменнисем пире нимӗҫсем тесе кайнӑ. 43 уже в конце 43-го года нимӗҫсем нихаяса отдельный хуҫалӑха сделать ӗҫлеме, ӗҫлеме. Тыткӑна илсе. Тыткӑна. Лучше работать, не в Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче чи хӑрушӑ самантсем пур-им? Вӑрҫӑра самый хӑрушӑ момент атакӑра. Атакӑра? Атакӑра. Потому что кунта танк ведёсем пеке было. Он сасси те пур, и гора на горе. Она пурте кӗтсе тӑраҫҫӗ. Вӑл кӗрлесе килет. Она и пехота та перет, она любовь перет. Хам мӗнрен пеме пултарать, ҫавӑн пек. Ну, вӑрҫӑра, конечно, особенно ҫавӑн пек момент. Подбивать тӑваҫҫӗ сана, а танксем вӗсем виҫ-тӑват километр иртет, шалалла кӗрет. И санта сана или на мину подрываться тӑван. Вӑл уже подготовлена оборона. Или ҫавӑн пекех подбивать тӑваҫҫӗ. Подбивать тусассӑн уже унтан тухан танкран. А тухан что? Кунта ясный леш зен просто ҫав день аллине тенӗ пек тухан ӗнтӗ. Унта тухан та если подбивать туса кӗриччен или подбивать тусассӑн окопа чупан ӗнтӗ, что спасение или пӗрер ҫавӑн пек ямана, мӗне. Унта вот самый страшный был ҫавсен мӗнӗнче, в глубине обороны. Вот кунта уже беззащитные. Асам хатӗрленсе тӑнӑ вӑйлӑ? Асем хатӗрленнӗ, уже эс ӑна подбивать тунӑ. Эс уже как хоть возьми голыми руками. Сире миҫе хут ҫунтарнӑ вӑрҫӑра? Эпӗ сире каларӑм, 27 раз, 27 танк эпӗ ҫухатнӑ, так. Унта ҫавах мӗнде эсир внимательно вуласа сӗмсе ҫырнӑ ҫав ҫинчен. Даже кунне икшер танк. Кӑна подбивать тӑваҫҫӗ. Унта командир танк вӗлернӗ, вӑл вилнӗ уже. А ку ман экипаж целый. Халере то же самое. Вот сонда пересе, ну, пере, ну, танкалара тӑрӑшнӑ. Тепӗр танкаларда сидесана и тогда пошел. Командире камер вилнӗ пулсан? Командир, механик, водитель. Константин Иванович, вӑрҫӑра савӑнӑҫлӑ кун пулкалани? Ну, савӑнӑҫлӑ кун самое то, что живой держался. Ҫав ҫапӑҫу хыҫҫӑн? Да, ак, например, сана подбивать тунӑ, эс унтан иксе тухан та и унта еще сана вӗлереймен халӗ, эс вилмен. Вот самый ҫавӑнти радостный кун живой показ. Вӑрҫӑра тӗлӗнмелли самантсем пулкалани? Кунта мӗнле каламалла, мӗн тӗлӗнтернӗ? Опять-таки ҫавӑнтах пырать. Тӗлнин тогда, когда, значит, эс пока живой. Или, например, Вӗсене, например, ҫӗнтертӗн, тоже радостно. Унта сан пек, если подбивать тумарӑн, вӑл обязательно сана подбивать тӑвать. Кунта уже из двух одно. Или ты успел, ага, или, или он. Сана, ага. Вот уже радостно то, что был прозевал, ты успел. Ку хӑйне кура вӑйӑ пек вӑрҫӑ хӑрушӑ япала. Шахмат играндыл. Вӑйӑ пек. Кам илтерет, кам ҫав да. хӑвра спортсмен пекех туянтӑр-ха вӑрҫӑра. Да, именно. Кунта кам кама знаешь. Кам илтерет? Кам чееререх. Кам ӑслӑрах. Кам ӑслӑрах. Вот ҫавӑн. Хӑюллӑрах. Кунта хӑюллӑрах. Кунта хӑраса ним те тӑваймасть. Мана как раз 18 пулчӗ, июль уйӑхӗнче. И 42-мӗш ҫул Август уйӑхӗнче мана уже илчӗҫ в армие. 18 тулсанах? Ага, тулсанах илсе карӗҫ. Вара эсир ӗмӗтленни, шутлани чӗрӗ таврӑнасса? Тӑван яла таврӑнасса? Кам пӗлет ӗнтӗ, унта уйласа ҫӳремен ӗнтӗ как-нибудь. Мӗн пулать те ҫав... Мӗн пулать та мӗн каять. Хальхи ҫапӑҫ пек кӑна ҫапӑҫ мар вӗт вӑл ун ҫине. Ун пекки наверное, миҫе ҫул пурӑнать Россия существовать, только ҫав пӗр ҫапӑҫ пулчӗ-тӗр. Вӑрҫӑ, ун пек вӑрҫӑ Вӑрҫӑ. Пулман ун пекки нихӑҫан та. Анисим Никитович, эсир хӑвӑрӑн пӗрремӗш ҫапӑҫӑва аса илетӗр-и? Ӑҫта пулчӗ вӑл, мӗнле пулчӗ вӑл? Эпир чӑн пирвай под Москвой пултӑмӑр. Ҫавна вара пирӗн Красный Арми наступление карӗ. Нумай хуласа массӑлла тӑрӑнтӑр ял вӑл, хисепӗ те ҫук. Эсир кашни кун вилесене курнӑ. Ой, Виле ҫинчен урлӑ-урлӑ каҫса кайнӑ терӗ, ӑҫта вӑл? Бомбит тӑвать ҫӳлтен, самолетсем, снарядсем взрываться тӑваҫҫӗ. То чакмалла, контратакӑсӑр отбивать тума, то наступленине куҫмалла. А вот вилесем выртса юлаҫҫӗ, сана пухмаҫҫӗ те ҫавна выртаҫҫӗ? Вӑхӑтра ним те пуҫмаҫҫӗ. Пуҫтараймастӑн. Не только вилесем, мӗн пур техника та ӗҫ стройран тухни ларса юлать, когда наступать тунӑ чухне. Ним те пуҫтарӑнмасть. Москва, Украина ҫиттӗрмӗр. Мана ҫанта ранит турӗҫ Ялтан инҫе те мар, ялне кам пӗлет. И полевой госпитальте виҫӗ сутка выртӑнах пулас палаткӑсем карнӑ та ӑшӗнче тимӗр кӑмака. Ҫанта виҫӗ сутка тӑтӑмӑр эпир. Пире ҫӗрле сатрӗҫ как тяжело раненый Москвана. Москвара ҫур уйӑх вырттарнӑ эпӗ. Ӑна пире Пензенский облаҫа сатрӗҫ. Унта ултӑ уйӑх выртса тухрӑм. Унтан тӳрлене пуҫласан чаккӑне комиссовать турӗҫ. Киле килтӗм, пӗр ҫулталӑк тӑтӑм, ҫук-ши тата илсе карӗҫ. Военкомат ун чухне Ермолккара. Пире фронта илсе каймарӗҫ, Белорецкине ӑсатрӗҫ. Эпир ҫавӑнта военный заводсем хуралларӑмӑр. Второй фронт уҫӑлать Америка хушӑлать Ҫавӑнта иккӗмӗш ҫимӗҫе пиллӗкмӗш вара вуннӑмӗш вара наступление карӑмӑр. Вара ҫав вуннӑмӗш ҫынсем туман иккӗмӗш те уҫӑлнӑ фронт. Иккӗмӗш фронт. Унта ҫӳлтен те бомбит тӑваҫҫӗ, хатӗр хамӑрӑн артиллери, мӗнпе артиллерипе те бомбит те тӑваҫҫӗ. Унта ҫӗрӗпе кӑшкӑраҫҫӗ салтаксем хатӗр. Хәзер кам пулнӑ? Эпӗ кам взвода пултӑм. Ҫав разведвзводчӗ пирӗн. Унта разведвзвод артиллерийский мӗнде эпӗ пултӑм. Мӗнде легкий артиллерийӗнче пултӑм малтан тӑра. Вот, шестой гвардейский артиллерийский полк, 65-й Краснознаменный Забайкальский дивизии. Эсир ӗмӗтленнӗ вӑрҫӑран таврӑнма. Шанӑҫ пулни? Эпӗ ним те выламан. Виле, лоби. Пурӑнсан вилсен виле. Тӑшман аса килет-и? Килет. Вӗсене халь шеллетӗр-и, кураймастӑр-и ӗлӗкхи пекех? Мӗне? Ҫав аса килнӗ тӑшмана. Халӗ... Тӑшмана-и? Ха, пӗлмен. Не вӗсем халь. Кураймастӑр. Мӗн чухлӗ хӗн-хур кӑтартнӑ. Иртсе пыратпӑр, эпир ӗлкӗреймеппӗр. Эпир передаемпӑр. Вӑтӑршар чун, вӑтӑр шутларӑмӑр ҫынсем ачи-пӑчи пилен илсе тухса пере-пере пӑрахнӑ. Хӗллехи вӑхӑтра йывӑр ташшӑн выртса отеплесе пек Унӑн ялсем сколько ҫунчӗҫ. Ҫулла 1942 ҫулхине военкомат пире направить тури Южноуральское пулеметное училище. Унта пӗр вӗренте пӗр ултӑ тӑршшӗ. Унтан вӗренсе кӑлармасӑрах ячӗҫ фронта. Фронта каясран фронтра тата тӑватӑ уйӑх переподготовка иртсе лейтенант звани илсе вара 32 ҫынран противотанковый ружье взводне илтӗм те и Курский дугара вара боевое крещение пулчӗ ӗнтӗ. Пӗр-пӗр стрит вӑрҫа ҫанта Курский дугара кӗтӗмӗр. Хуть та пӗрмӗш стрит не ҫавӑ чухне вӑл чун ӗнтӗ вӑл, хабар шиклерен хран. Кайран, оказывается, ҫын вӑл привыкать тӑвать. Уйларам купӑшӑран ҫӗре юлса пулмӗ, наверное, тесе бит ытлашши вилесси тесем ҫинчен уйлама пӑрахрӑмӑр та. Пӗр-пӗр бой мӗнле пулчӗ. Ирпе ирех ӗнтӗ килчӗҫ, ӗҫсе килчӗҫ. Самолетсем немецкисем, ун хыҫҫӑн танксем, танксем хыҫҫӑн пехота. А пире ПТР-сана, конечно, хутӗҫ самый танкоопасный участока. Да, эпир ПТР-сем кӑна мар ӗнтӗ да, да артиллеристсем те пур. И вот санда сразу пӗрмӗш бойрах эпир виҫӗ атакине отбивать турӑмӑр. Сара отбивать тунӑ хыҫҫӑн пире тытчӗҫ передовойӗнчех бомбить тумашкӑн. Конечно, ҫухату нумай пулчӗ. Виктор Тимофеевич, вӑрҫа кӗнӗ салтаксем вӗренмен нумай чухне хӗҫ-пӑшал та пулман алӑра. Конечно, фашистла Германи вӑл питӗ вӑйлӑ хатӗрленнӗ вӑрҫа. Пӗтӗм Европа ҫӗршывӗсен хӑйне пӑхӑнтарса мӗн пур пек вӑйпалан пирӗн ҫине килсе таврӑнчӗҫ те, конечно, пирӗн ҫарсене хӗн пулчӗ. Пысӑк ӗмӗт мӗнле пулнӑ сирӗн вӑрҫӑра? Мӗнле те пулсан плена лекес марччӗ. Ытти ҫине пит ытласа уйласах кайман. Ну, ӗмӗт пулнӑ ӗнтӗ, мӗне те пулсассӑн сывӑ юлса аван пулӗччӗ тесе. А тыткӑна мӗншӗн лекес темен? Мӗншӗн тесессӗн тыткӑна лекни тене враг народа шутланнӑ вӑхӑтра, понимаете? Унта вара могли и родители репрессировать калӑпӑр ҫавна хӑранӑ ӗнтӗ, ҫавӑнпа. Александр Васильевич, вӑрҫӑ асӑннисем сире мӗн чи малтан пуҫа килсе кӗрет? Мӗнле сӑнар-и, ӳкерчӗк-и, туйӑм-и, сӑмах-и, мӗн? Чи малтан хамӑр ялтан ахаль. Хамма пӗрле ӗҫнӗ ачасем ҫуккине аса илем. Так. Эпир унта Александр ятлисем ҫиччӗн пулнӑ. Ҫавӑнтан халӗ пӗччен юлнӑ ӗнтӗ. Вӑрҫӑран Александр урӑх таврӑннӑ те ҫукчӗ. Ҫӗршыв тӗрӗссипе каласан вӑрҫа хатӗр пулмасан та ҫӗнтернӗ. Мӗне вӑл ҫӗнтернӗ? Ну, героизм одно дело. Уже тӳсме хӗн, что чура пулса пурӑнма. Или вот акӑ пуралӑртан тарӑхса кайнӑ хамӑр ҫӗрте пытанса вырт. Нимӗҫсем те пытанса выртаҫҫӗ траншейӑсенче. Ну, вӗсем хӑйсен ҫӗрӗнче мар пирӗн ҫӗрте. Ҫав та тарӑхтаратчӗ. Сталинградский битва пӗтсессӗн тракторный завода весь параллель Она специальных военный сапер. Весь параллель завода кара 50 километровый маршрут пулчӗ. Калӑпӑр, юго-западный фронта. Да, тата Украина, Польша, Чехословаки, Венгри. Вӑрҫа пӗтертӗм вара, пӗтертӗм. Германинче ултӑ ҫул служить туса тӑтӑш вӑрҫӑҫҫӗ. Ҫиччӗмӗш ҫула вара пӗр кун киле таврӑнтӑм. Курский туга пӑнчах тытӑнӑр. Пинте 943 ҫул 23 августра Курский тупана асӑрханӑ турӑмӑр, нимӗҫсене хӑваласа кӑлартӑмӑр. Та мана хамӑр границӑна ҫитессе хӑваласа кӑлартӑмӑр. Тӑтӑш общий лини фронт мала. Унтан Польшӑна кӗтӗмӗр. Польшӑна кӗрсессӗн авалхи Польшӑсен крепоҫне илтӗмӗр ҫӗнсе. Августӑн тӑхӑрмӗш вилетчӗ, астарматтаннӑ. Ҫӗрле тревога туса пире сехет иккӗре илсе тухса карӗҫ. Ҫӳлте мӗн самолетсем мӑнраҫҫӗ. И ҫапла мӗн туса эпир мӗнле сехет тӑваттӑра кӑкӑрӑн урлӑ Командир дивизии генерал майор Шеберце и приказ парать командир полкана Азов сопкана илеттӗр. Как хотите, хоть мы илме тивӗҫ. Пӗр сутkarан тутарне хӑпарса тытӑнмӑр. Ну, а ҫын пӗтме пӗтрӗн виҫҫӗмӗш сентябрьте ҫу вырса пӗтертӗмӗр.